Ben nêbeno, zu padîsa beno. Hîrê tenî domanê xo estê. Tabî. Başqe suke ra padîsao de bîn yeno, beno meymanê nî pasay. Hanî şey, kervan hanî benê ya. Efendim, kervan yeno. Yeno tabî pers keno, vano îta îşte ma nêşkîme to meyman kîme, û pasa o keno. Îşte pasayê ma esto, şu çê pasayê ma, û tu bek meyman kero. Sono uza tabî. Saraya henêne virasta ke fekê mêrikî açiq maneno. Pasao ke amo, başqe dugele ra. Efendim, beno sodir tabî ke waxto ke nî şêro beno rae, ci ra vano, vano hay vax vano na saraya to ci rê çi layiq o vano, çikê xo noqsan o, altın bilbilê xo noqsan o. Nika keşke na saraya to de zu altın bilbil tu gece, nîya devamlı to rê biwano. Efendim, oro van, bira ma altın bilbil ez kotî ra biyarî, kam de esto, koy de esto, senê dugele de esto, çutir yeno falan ma vano. Vano ma ramaxse kir, vano hîrê tenî domanê to estê. Şêr to rê biyarî, î ki miyarî kam to rê sono altın bilbil? Vano ma koy de esto, vano Qaf Dağı de esto. Yo peki domanuna vano, domanuna keno top, ça vano, vano durum nîya, hareket nîya, çutir anî se keno, vano bu Qaf Dağı dev, kul dev ma uza çişkîme şîme biyame altın bilbil falan. Vano, hanî ver şêr biyar, yanî vano haqa xo sima rê helal nêko. Neyse, domano ano her jü heybe heybe keno pir zerno, astoranê nîne dare ci, hîrêmîne pîya keno ra. Artık doman tey rae nêvînê, teknenê sonê tabî. Sonê zu îşte şêro falan suke, zu şêro falan suke, ma zu şêro falan ca. Kam ke şîme ma verende rest, guret ard, şîme biyame. Tamam. Yalnız ayta yeme. Kam ke ama îta îşte ana ca de resen pê. Teknenê sonê tabî. Nî bira pîlî sonê xo rê fetelînê, zern mern anê xo de, nî wenê, hên toa kî nêvînenê, bilbilik nêvînenê, û bira qiz sono ca, sono ke, efendim, Qaf Dağı pers keno jüyê kokimî ra, vano, îşte, na falan ca de sonê, vano, tu uza ra çişkîna şêrî biyarî uza, vano, bütün devê, tu nêşkîna şêrî uza ra biyarî, vano, so. Neyse, no tekneno sono, sono çê zu kokime de beno meyman. Kokime ci ra vana, vana, îso tu ke şiya, efendim, su falan suke, falan suke de uza to ra vanê, uza Qaf Dağı ra nêjdî yo. Peki. Tekneno sono, sono Qaf Dağı ci ra, sono zu kokimî ra pers keno, ci ra vano, vano bira, tu uza o Qaf Dağı de devo hot sare, î bilbilî bekle keno da. O kî pasa unca. Tu ya ke gereke î bikise kî şêrî biyarî ma. Çutir vano, hona tu verê suke nêkota, verê suke de hêga esto, bütün cilato. Ne, ora kota çi tu birneno. Efendim, tu şiya verê çêverî kî heto zu de aslan girêdo, heto zu de qoç girêdo. Verê qoç de goşt o, verê aslan de vas o. Tu ki şiya uza vano, î vas bijî berê verê qoç, goştî berê verê aslan. Şiya xora tu ki dev kîst, uza bilbil, altın bilbil, zernen. Bijî bî. Cêna yena, daha kes engelê tu çin o. Öyle mi? Öyle, tamam. Tekneno sono tabî kuno hêga ke kul cilatê zeke lingi nano kotî her taraf ra gonî vajîno, ox, ox, ox vano, çiqa kî nerm o, qe lingê mi kî nêdezenê vano. Hêga beno duz, beno cilat benê hîn, tekneno sono. Tekneno sono, aslan fek kerdo ra vêsano, vas ver der o da. Tabî girêdîyo, yeno ke heso puzu ra buro, no tekneno sono verê qoç ra, efendim, vas ano erzeno verende, erzeno verê, çi, goşt ano erzeno ver aslan. Uza derdê goşt cêno, beno vaslik, beno erzeno verê qoç, qoç kî xo rê dîde uğraşmış beno, no sono dev vejîno nîde tabî. Dev vejîno, no qilizê xo keno ra dano pire, teker teker hawt saranê nî ser de keno. Ser de keno, nî kiseno tabî. Sono zerre, bilbilê xo cêno yeno. Cêno yeno tabî pasa hesar beno. O vano zern çî, Efendim, dêv ra vano kotî yo, wurze, qayt beno ke dêv mero. Nê hêga to vano pêcê cila to veze falan. Ma ewk aslan ra vano. Aslan vano to vas ardo verê mi, goşt berdo verê qoç, qoç ra vano kam îtiraz neke, tab qarsê dewrêş nêbeno, dewrêş tekneno sono, hêgay ra vano, vano hêga pêcê cilatanê xo veze, vano ma to her roz ame şîn vatên, nî cilato lingê ma birnê nale şêrî nîka, nî va ke çiqa nerm û rindek o, mi şêro. Dîna xeleşîn ra tekneno sono, tekneno sono, yeno ke, efendim, çi sara sima bidajî, ewk de resenê pê, o cawo ke yenê têlewe heya. Yenê uza resenê pê ke o zu bîyo pêsan, bîyo nêwes, hên gino uza ro bîn, hên gino uza re. Neyse, nîn cêno keno ber, cêno tekneno sono ano, beno nîne efendim, pîzê nîne keno mur. Unca zerrnî dano astora, astora da bîne cêno keno binê nîne, nîne bilbilê xo cêno tekneno sono. Tekneno sono. Ginenê çole. Çolo efendim xo rê vaz yazîya. Ginenê yazîye rê ya, awo çina astorê xo bîyê têsan, eve xo bîyê têsan efendim. Ma sey bîm se, teknenê sonê, xeylê ke sonê, cayê quyê vînenê. Quyê vînenê, vanê bira na quyê na naza ra, bê ma şîme su, şîme ewk bîyame, şîme de awe, ha? Ser quyê de xo ra êkî esto. Aw quyê bîyame, ma şîme tene astoro awe dîme, tene ke bo bî, teknî şîme. Pek vano, bira pî vano, ez cinûkûn, ez terson. Orten vano, ez qet cinûkûn, mi rê çinay ma. Neyse, maneno, çare nîmaneno tabî. Tabî naza de ez cokun mi va mi na xo vîra kerda ya, burada bir na tayê mi xo vîra kerda. Tawo ke nu sono, kokme ra pers keno, a kokme vano saro tu çik ama ser, bira tu to rê heqeret kenê, vano hîn bike ke, mesela, cao şîya ki, qoç yeno falan. Neyse, nu sono uza, o qese a kokime gosê dî der o. Tabî nu sono, quyê rê sono cêr, la ra verdan ro sono, aw rusneno, nî astoranê xo aw danê, awa xo wenê, la erzenê cêr vanê. Uza anlaşmış benê tabî, bira xo qiz ra pîya, werteyna pîya, vanê ma nika ke şîme, eke pîyê ma va, bira ma qij ardo da, ma lewê dîne de dege beme da, beme qiz. Kulî dî ra has kenî ma. Se bikîme, se mebikîme, loyî îta de ca verîme zerrê quyê de. Biteknî şîme, vajîme ma nêdîyo, kamsan kot merdo. Tamam. Yî erzenê quyê tabî, cênê sonê. Bilbil cênê sonê tabî. O sono quyê de maneno de qalîyo. Tabî o kokimî, o wesîya ke ci rê kerda, nasîhatê ke ci rê vata a kokime, yeno aqil. Yeno aqil, vano roza çarsemîye di vosnî yenê. Vosno zu şaw, zu sipi wo. Xo ke xo berze vosnê sipî ser tu, tu ve ano cor. Xora tu ke şîya vosnê şay ser, o tawt qar. Bin beno binê cêr. Tabî no vosn hurdêmena yenê, seke sono hetê î şay ser, sipî ser, nu şa xo erzeno ver. Se keno tey bas nêkeno, vano xora şey bî, bîyo. Xo erzeno ci, erzeno şa, şa cêno, hawt qatê bin hardo sono. Sono tabî nu tekneno sono. Efendim, fetelîno, nata fetelîno, bota fetelîno, beno dergên sono suke de vejîno. Sono suke de vejîno ke, efendim, şino, şivano, berbenê, jîbenê, nu çik o, nu çi va falan, sono uza çê kokime, kokime ra pers keno, vano, dake pîr, vano, nu çi şino, çi şivano, nu çi berbîso, nu çik o falan. Vano, biko, biko, vana, hiç qe pers meke, vana. Geve esto, vano, niseno ra awo ser, îşte, asme de rê, zu çêneke beme dame dî, o a çêneke weno, awo ma rê nîya verdano ra, ma awa xo cên pêdana awo qapan keno. Neyse, ya Allah Allah. Çi vana ma pek mi xo rê meyman nêkena, ez em çita çewt nî. No vano, sarê mi kuno zerre, qina mi tever a, qina mi kuna zerre, sarê mi tever a. Vano, ez to kotî ra meyman kerî, vezeno lapê zerrn dano ci, vano ha, ca tu esto bî. Tabî sono zerre kuno ra, beno sodir, vano pekî key benê, çutur benê, çêneke danê ci, vano meşto sodir benê îşte, benê danê ci. Ey, tamam. Tekneno sono tabî. Îşte milet bîyo top, tabî çêneke benê, Çêneke benê, xeylê benê nêzdî se, nanê ra astor, çêneke sona, milet tepîya yeno ke dêv tabî çêneke bijêro, ağuzimê xo ra jû kî çêneka xo nêdî kî kisenê. Sira ra da çêneke benê tabî. Çunke ağu miletî rê lazim a da. Neyse, no tabî teknenê sonê, no dewres astore de sono, milet zirçeno pira, sono benê pure, ero bêr vano, lo dêv ama tu weno, tu kiseno, nê nê vano, ez çêr mi kî buro, tey sono tabî zeke o dêv dota vejîno, beno hermê çêneke rê tepîya erzeno, dano piro sarê dêvî sera çirp keno, awe xeleşîna ra yena, milet awe cêno, goyn moyn tabî ke werte de awa xo cênê benê çayanê xo nanê ser xo rê gonîya pîya. Neyse, simenê tabî, hên vajî. Çêneke cêno, çêneke cêno yeno pasa. Tabî çêneke xeleşîna, dewres uza beno ra vîndî. Beno ra vînd. Telal danê pasay rê. Vanê îşte hareket nîya nîya. Vanê mordemê ama dêv kîst, çêneke xeleşîye. Pasa telal dano piro, kamo bijêrê biyarê. Aramîs kenê. Îşte o vano mi kîst, o vano mi kîst, çêna pasay cênê ya, o sono vano mi kîst. Yalnız çêneke ewk bena, baqile bena. Lazê pasay zeke dewres dano dêv rê, dêv kîseno, a gosê dêv cira kena erzena cêbê dî. Tabî vana, xirtê mi na, qoçê ewkê mi. Tabî kam ke sono lewê çêneke, çêneke vana, bo wela cêbanê dîne de nîyade, goşê dêv cira kerdo sey wuyî. De, to kes ra goynîk çin a. Xercê mi, ya minîster ro baka baka. Tabî, de bira koyt mordem esto, ma suke de milet kerd hasrete falan. Vanê zu meyman amo çê dake pîre. Ala rê şêrî yî biyarê. Vezîranê xo rusneno tabî. Sono çê dake pîre ra dewres vezenê, cên an, cên an, cên an. Qefin tabî, gosê dêv hao cêv dewres der o. Yanî neyse pasa beno, saraya xo de dano roniştene, vano, miradê to çik o biwaze, miradê to toy, vano, pasa miradê mi weşîya to ya, nê îllayî vaze. Tabî, çêneke xo ra dano ci da artık. Emre aqil pexel çêneka mi yê to ya vano. Başka miradê xo biwaze, vano, miradê mi weşîya, vano, miradê mi, mi dinya roşt veze. Eyvax, ey vano, ma guzê mi nêsono, ez to çitur dinya roşt vejî? Neyse, pasa sas beno, no se bikirî, se mebikirî. Tabî teknenê sonê unca dake pîre ra pers kenê. Dake pîre ra vanê, hareket nîya nîya, ma na dewres çitur dîna roşt vejîme falan. Vano, vana, îşte falan ca de vana, zumurt quşî esta. Şora zumurt quşî bivêno, a vezeno, başka kes nêvezeno. Dake pîre raya misna, no tekneno sono, dewres tekneno sono, zumurt quşîye ra pers keno, vano hareket nîya nîya, vano ez son dinya roşt. Vana ez kokim nêşkin tu berîne, dûrî yo, gencên bîn mi tu berdêne. Ê ma se bikîme son çare? Pasa tabî emir vermiş, miradê mi na o falan. Neyse vana madem ki uyo ke to ama benî adem vana. 40 meske şarab, tabî ma awa vajîme, 40 bize kebab mi rê bîya. Ez ebe werdene tu diyar vej, yoksa îmkanê xo çin o, ez tu nêşkînên bêr dîna roşte. 40 meske na, nîrê awo mawo, artık şarap vanê tabî, awo vajîme, şarap kenê ci, 40 bize sare birnenê kenê kebab, nanê rê peranê daye ser, dewres be waştîya xo ra nîsenê rê ci. Vana mi ke qaq va, hetê goşt ser va, goşt berz fekê mi, mi ke hetê awo ser şî, awo berz fekê mi tabî. Tu bêrîn, yoksa nêbeno. Hên vano, waxto ke daha endî nîya zu pirtike mendo ke dinya roşt vejîyo, hetê goşt ser çizena, goşt çin o. Dano na ewke xo rê, efendim, xo rê goşt cira keno, erzeno fek. Pazenî. Efendim, xo rê vaj, zumurt quşî qat bena ke no goşt zê değişik o. Zana ke goştê dewrêşî yo. Artık zor kena vezena der, veznena der tabî. Ci ra vana tamam benî adem, tu su. Artık tu vejîya serê diyarî. U vano, a kî vana nê nê tu su. Tabî u da vano, a dî ra vana, tabî a zana da, înkar keno, goştê xo falan dûme. Neyse, zumurt quşî nosena, nosena, îlla vana tu su, ez çutir biso. U sono qayt beno ke lengena, venga ci dana, ana goşt binê zonê xo de dardo, u goştê dî vezena nana pira, zono kena pira, beno wes sono. Beno jê verênî uncena. Teknena sono. Tabî cêno sono. Sono ke domanê pasay kotê tê, efendim ho ra vajîne. O vano mardo, o vano mardo, na vano mardo, ha, derdê bilbil der falan. Tekneno sono tabî. Efendim, sono uza, ci ra vano, vano îşte halê kar nîya, ne domanan tu mi rê nîya kerd. Îşte ez dest quy îşte, nîya kerd, nîya tek tamam, tabî ano sarê dîne dano pure. Ano veyvî dî keno îşte, sanikî de xeleşîna. Tabî ewkanê xo ro.